Penyedotan pasir ring pesisi Sawangan olih investor majanten prasida ngaonang kelestarian palemahan. Pemerintah sepatutnyane midabdabin pesisi sane keni abrasi wiadin genah wisata ring wewidangan Kuta Selatan. Sakadi sane kabaosang anggota Komisi 2 DPRD Badung, Nyoman Mesir. Nyoman Mesir nguningayang dahat nyokong pelebaran sane kalaksanayang Bandara Ngurah Rai ring Tuban santukan mabuat kawentenane. Yadiastun asapunika, investor kawiaktianipun prasida nganggen material siosan ring pasir putih ring wewidangan pariwisata sakadi pesisi Pandawa, Sawangan wiadin Melasti. Pasir putih ring pesisi irika kawentenane wantah sampun abrasi. Kawentenane sayan kaon antuk penyedotan pasir santukan nampek ring pesisi irika. Parindikan punika majanten prasida mawasana kaon majeng pariwisata wiadin palemahan. Secara pribadi atau kelembagaan di Kabupaten Badung, saya kira untuk perluasan Bandara Ngurah Rai itu sangat dibutuhkan itu, bukan sangat diinginkan, sangat-sangat dibutuhkan. Dengan catatan, tidak mesti mengambil bahan baku. Itu apakah Pantai Bawah Pandawa ini pasir ini ada lagi, tinggal batu-batunya, apakah dibawakan pasir? Siapa yang akan membawakan? Siapa yang bertanggung jawab? Tuh. Semestinya langkah yang diambil oleh pimpinan, apakah itu di provinsi, apakah itu nasional, siapapun beliau, Menteri Kelautan, Menteri Perhubungan, perbaiki dulu bibir pantai yang abrasi. Baru diambil itu, itu pun jaraknya minimal 6 mil dari bibir pantai. Nyoman Mesir ngaptiang penyedotan pasir kalaksanayang paling nenten dohipun 10 kilometer saking penepi segara. Majeng ring pesisi Sawangan penyedotan pasir mangda nenten kalaksanayang. Sufiatna, Bali TV.